Iti met damdamag Region 2 posible ang maipaay iti kabita na gundawa iti tulong para kadagiti nasurok 3,000 ang mannalon nga apektado iti mapaspasaran at tikag iti probinsya ti Isabela. Detalye iti panagsubsubli ni Dianne Monica Tucay. Iti Isabela, dumanon iti 30,000 ang mannalon ti apektado iti tikag, iti pagmulmulaan da iti mais at dumanon iti aginggain na 10,000 nga ektarya. May pimpinalan ti listahan dagiti mannalon ang makaawat ti tulong. Imparamnama pa iti gobernador ti probinsya ang makikakoordinardan iti manamnama at tulong nga ipaay ti Department of Social Welfare and Development ken Department of Agriculture. Iti met Quirino, mga paay ti probinsya la gobyerno ti doble Diskuwento para iti amin na para publiko alugan ang nakarehistro iti I Love Quirino Cares bantay pasada iti baet ti panagnato ti presyo ti petrolyo. Mangrugi daytoy inton March 30 nga adan panggap a direkta ang makatulong kadagiti driver ken mapalag-an ti gastos da iti petrolyo ken mapagtalinaed ti umdas a kita dagiti tsuper. Kabayatan na, may paay ti libre asakay kadagiti umili ti probinsya iti isasangbay ti Semana Santa. Babaan iti I Love Quirino Cares, libreng sakay program. Karunaan na matulungan dagiti estudyante manipod Ifugao, Nueva Vizcaya, Cagayan, Isabela, Metro Manila, ken Baguio City. Ken iti Cagayan Valley, aprobadon ti Regional Development Council ti Cagayan Valley Integrated Strategic Infrastructure Program. Ti kangrunaan na development blueprint nga inendorso ti nasyonal a gobyerno ti panaypatungpal iti daytoy kadagiti sumarsaruno atawan. Ti programa kat makatulong amang papartak ti panagduruas iti nagduduma nga industriya kas iti turismo, agrikultura, ken dumapay. Imparamnama pa iti council ti suportada iti panangilatang ti pondo iti amin a proyekto ang may patungpal iti probinsya. Dianne Monica Tucay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.